A masang tuni hun hoi hun manpha le Mangpa nisuah hoi tah maite hong pia in zingkal khuavak hoi tah maite hong piatu i bia Pasian min ka phat a, Mangpa phat thei ding le Mangpa bia thei dinga tami online tungtawnah hong saikhiatu a dia in Monthly Change Prayer Group te le a lamkaitu missionary Pu U Len tungah Pasian minin kipahthu ka tun a, tami bang hun khatvei hong piah lai-in bang hun dang a om na daw ci lungkhamna lunggel ka nei lai-in tunin a nih veina bang zong aman zong Pasian thu ah lunggulhna hong nei-in tuanah tan hampha hong pia a, kei bangmah lo pen hi na leng zong group member khat ka hihna zalin tan hampha hong piahna ah ama tung le lamkaite tungah Pasian minin kipahthu ka tun ahi. Tunin thil dangdangte gen nawn loin thupi i topic uah ka lut nuam masa a, tu zingkalin topic a kang deitel ahileh na ginna tudet in. Unau, tunin i ginna pen ahileh ginna dengdel tah mai i hinkhua om ahi a, neuno khatah Setan deihna banga zong kipei thei, ahi lo ai le Pasian deihna banga zong kipei thei. A kawmkalah Pasian deihna sangin Setan deihna banga pei mi kitamzaw ta ahi. Gingtu khat hi ai le i gingtu hihna i tudet a, Pasian deihna bangta kalsuan a, ama deihna bangta hinkhua i man ding pen Mangpan ang na deih ciat ahi. Gingtu khat hi ngal a ginglo mite sanga zong ginglo mite musit zaw i ci ciangin i gingtu hihna pen uh mangthang deuhdeuh, mangthang deuhdeuh a banga, lockdown te hita hinlen, tami natna te hita hinlen, thil tuamtuam te hita le zong Pasian muang kawma i panga, Pasian i belna ahih leh tuate ning subuai thei lo, i ginna kuamah ning subuai thei lo ahi. Nangman na kepcing a, Pasian a dinga na kepcing a, a nangma le na hagau hinkhua le na maban hinkhua a dinga na gingtu hinna tua mi na hasuah lo ahih leh a manpha pen le a hampha pen suah ding na hi. Tua ziangin tunin tami i thupi uh na ginna tudet in. Na ginna na hasuah kha ngai nai? Ahi lo ai le na ginna na tudet zing nai? Jesu Khrist a dingin kingaihtuah masa dingin Pasian minin ka hing cial ahi. Mangpan tunin hasatna mun i tung ciangin zong ginna tudet dingin ahi ngan a, na ginnate Mangpa lamah nga zing a, na hasatnate zong Mangpa lamah tut a, ama muang a, ama lamah pangdet dingin Mangpan nang le kei hing tul mawh ahi. Khuavel thil in hing subuai thei lo i ginna, i hagau hinkhua in subuai thei lo. Tua mi ang subuai thei lo pen nangman bangcin na kem ci ngei, nangman bangcin na tudet ci ngei ci tunin Mangpa minin holim vau hi. Bangteng Bible cangte i sim masangun Mangpa kungah panpihna ka ngen ding a, tua zo ciangin a ban a banin peisuh dingin Pasian minin i kicial uh ahi. Kihum ciat vai. Lungsiattu Mangpa, na hehpihnate zalin tunin buaina bangmah om loin na itnate zalin na thute tangko thei ding le Pa aw, nangma mai-a biakinnte a Mangpa kai thei-in nangma phatin om thei sihna nu leng zong nangma zala tami online tungtawna Mangpa na thute gen thei a, na thute tangko thei dinga hinna damnate nang piah zia in zong na min thupi kang phat uh hi. Tunin tami na ginna tudet in cih thupi pansanin ginna hasuah mi tampite a om ta uh a, a ginna uh Mangpa tudet zo nawn loin nangmah taisanin hinkhua tampi mi a mang om a ta ahi. Tuate Mangpa khat le khat in kiphawng hal tua a, nangmah thupi nading le nangmah lopi nadinga hahsatna ka tuah ciangah zong kipahna ahi thei nadingin a tha ah guah in zawl dingin na panpihna kang thum ahi. Ka hunte uh Mangpa tawptawh dongah ka mangpui ta in cin, hundamtu Jesu minin kang thum hi. Amen. Tua le ginna khu neu khat hilhcian nuam i hi uh a, ginna bang e i ci ai leh Bible ah Hebraite bung 11 cang 1 na i cin a gen a, ginna pen i kinepna silte theicianna, silmu lote theicianna ahi a na ci hi. Ginna pen thil kinepna uh theicianna le i muh lote uh pen hong tung ding ahi cia, i muh lo future tense ahi a, tua mi pen i theikhak ngai mawngmawng lo, i muh ngai mawngmawng lo pen uh khu hong tung ding ahi ci kinepna nei a a na omte khu ginna a na kici ahi. Tua ci bangin gingtute a dinga Jesu Khrist khu kei zal a, kei ing la dinga khatvei cianga khuavela ang kumsuh kia dinga, amah tawh vanmuna lengkhawm dinga, amah tawh vanmuna kalto khawm ding ka hi, cih kinepna neite khu gingtute dinga ginna dek kici ahi. Na ginna bangci na kencing ei, na ginna bangci na vengcup ei. Tunin kingaihtuah tha dingin Pasian minin kang cial ahi. Ginna nei ka hi kici in pua theihna tuamtuam a pua, mi khantuahna va pei vai ei ci a leh a peina munah va pua ta, na ginna a dep zo sih cihna ahi. Mi khat in tua mi munah va pei in tua pen va bawl in tua pen va tham vai cihna le zong na ginna na depsah a, Jesu Khrist na lungtanga a om a, amah nang lamah a tengzingna po a hi le pen tua bangah ang subuai theih om lo ding ahi. Ang subuai theih a om lo nadingin tunin bang e na poimawh, Jesu Khrist na nei poimawh ahi. Jakob bung 5 cang 7 le cang 8na kang sim kia ding a, tua zia in ka unaute aw, Mangpa hing pei masang sia thua hat taih nuam un. En un, lo nei mi in leiga manphatah khu a nga a, gua a masate le a nukhiate a mu masang sia thua hat taih na ngah zel hi. Note zong thua hat taih nuam un, na lungtangte uh kipsah un, a zia pen Mangpa hing pei nading a nai ta hi. Mangpa in a thu i simte tan ciat a ding gualzo hen leng. Tana a gen masa cang 7na thupi ka sa a, lo ho mite pen in a lo ho dih ciangun guahtui ngah masa ta uh leh a lo ho kikhel ding a, amate in guahtui Mangpa in hing pia ding a, Mangpa in guahtui hing kiasah ngeingei ding a, a guahtui ang tung ciangin ken a mansa diam a ka na om ciang guahtui hing kiat ciang lo hai cite hing hoi ding ahi ci. Kinepna a tung nai lo, future a ang tung dingte pen kinepna a na nei zia un lote hing vat in, mangte hing khaw in, buhte ang tu ciangun a buh tu zawzaw ciang bangin guahtuite ang kia a, a buhte pen in guahtuite hing na thei in buhte hoi a hoi in hing om thei ahi. Tua ci loin guahtui ngah uh hen leng guah ang kiat ciang lo vat pan uh leh a lo zong a hal thei sih ding uh a, buh zong a tu thei nuam sih ding uh a, a kikhel uh a ding ahi. A hun uh thei ahih manin guah ang kia ngeingei dih ci a thei zia un lote a vat thei uh hi. Tana i gen nuam pen bang e ci ai leh, na ginna khu Jesu Khrist a ginna na nei a, ka Mangpa khu kei la kei ding a ang pei ding ahi, khatvei ciang a ka si ciang a vanmun tung ding ka hi ci kinepna na nei pen in khatvei ciang a tua bang tung ngei ding ahi. Na kinepna dungzui a ang tung ciangin na kisia lo nadingin tunin pan lam masa dingin Pasian minin i kicial uh hi. Tua le cang 8 ai cin a gen kia a, note zong thua hat taih nuam un, na lungtangte uh kipsah un, a ziah pen Mangpa hing pei nading a nai ta hi. Na lungtangte uh kipsah un leng thua hat taih nuam un, ginna in a thuah zo hi ci ahi. La khat in zong cin a gen a, ginna in a thuah zo a zong a nunnem hi a ci bangin, ginna pen khu a thuah zo, a nunnem, ama banga ginna pen ahih leh a thuah zo lo om lo ahi. Koiman ginna khu kei a dinga ginna pen ka thuah zo teitei ngai ahi. Ka thuah zo lo ahih leh ka ginna det lo ahi. Tua ziah in tunin ginna khu i thuah zo zing ding a poimawh ahi. Tunin biakinnte kai thei in, biakinnte hong thei in omsihna lei zong ginna na nei zing a, Pasian khu kei a hi, ka tahsa khu Pasian biakinn ahi ci a na pom a, na heina muna Pasian na bia a, Pasian na phat pen khu Mangpan a poimawh zaw ahi. Tunin Mangpa thupi nadingin na heina mun tengah biakinn va ngai sese kei, biakinn ah va kai ngai sese kei, na ginna na omna munah na lupna thawi ta henlen, tua le na vahna lenna mun, hei mun hei mun na omna ah na hagau hinkhua tawh pei zing na hi. Tua ziah in tunin na ginna khu na tu det zing a, na hahsuah lo a, Jesu Khrist tawh na pei zingna po a hi le pen biakinnte, ahi lo le maitamte, ahi lo le thumna mualte a poimawh hi lo ahi. Nangmah a ginna na poimawh ahi. Hei a i mu ei i ci a hi le Sawltak Paul in Korin mite kung ah i cin a na gen a, Korin thot khat bung 6 cang 19 na i cin a na gen ahi. I sim ding a, ahi sih le na tahsa pum pen uh, na sunga om Pasian a kipan a na muh uh Hagau Siangtho in ahi. Nomah a na hi sih ci thei lo na hi uh ai mah. I tahsa uh eima ahi lo in Jesu Khrist Pasian a a na hi ta ahi. A ban an simsuah ahi leh mana leisa na hi ta zia un ci ahi. Mana leisate pen khu ken gari khat ka nei ahi leh amah le amah tai ngai lo ahi. Thil khat ka nei ahi leh keiman ka thu thu a ka bawl ahi. Tua ci bangin nang zong Mangpan mana leisa na hi zia in a thu thu a bawl dingin Mangpan hing deih ahi. Tua mi dingin tunin mansa in om hi. Pasian muang kawmin hinkhua i sah ding a poimawh ahi. Tulai-in ginna bang i ginna teu a tawm deuhdeuh a, biakinn i kai lo ai le ginna tawm, ahi lo ai le kikhop ngai lo ai le zong i ginna uh kiam deuhdeuh mai. Ginna uh a ni a ni a kiam mai. Lockdown mah a kipat tung lai-in ningkum lama patin biakinnte kikai lo ciangin i lung a kham a, i thawm uh hau, thawm hau thei mahmah in ki-om a. Hinan leh hun ang pai to ciang kizongsang deuhdeuh, kizongsang deuhdeuh in tu bangin biakinn kai lo pen nuam kisa zaw ta hi. Pasian ni a nasem a kuan mai, Pasian ni a nasem, biakinn kikai le hi tuan lo a, a dang a dawlkot a na khahkhah ten zong Pasian ni ciangin dawlkot hong ta. A dang a Pasian ni le tu lai Pasian ni kibang nawn ta lo. Ahin ginna Jesu Khrist a na nei ai leh na dawlkot a dang a na khah bangin khah tho ding na hi a. Ahi lo ai le nidang a Pasian ni na tan bangin tunin Jesu Khrist a ginna na tu det zing na po le na ginna khu a ngaingai ahi. Mangpan thupina tang hen. Tua ziangin tunin Jesu Khrist a ginna tu det zing kawma Mangpa nei a hinkhua nang zah ciangin na hinkhua khu heimun heimun a omna le cin zong Pasian bia in na hina na kithei cian ciangin thil sia bawl ding le thil hoih lo bawl ding khu nangmah ah decision na lak dan khu a hoih lamah pei ding ahi. Tua mi dingin tunin mansa in i om a, gingtu khat i hi a, sihna maituah ding na hi a, na si ciangin hei munah pei ding ka hi ai. Ka si ciang tua mi mun pei ding ka hi ci kinepna tawh, ginna tawh panga Jesu Khrist lamah pei zinga nuatawl lo dingin Pasian min i kiciah uh hi. Tua le a mabanah bang tung ding e zong kithei lo i mabanah. Tua bang hun ciangin zong Pasian nei nam na hi ahileh, Pasian phawk mi nam na hi ahileh, bangbang tung na le zong, third wave, 10 wave tung ta na le zong, Jesu Khrist na nei ahileh tawn lo ding na hi. Pua ngaingai lo ding na hi. Tunin ka lungsim khoi mahmah ka ngaihtuah thana a ngomna ah Bible ka sim a, Bible ka et ahileh tua na ka simkhiatna ai cin a om a, ka lungsim ah a Bible thute a tuamtuamte a hing lut a, tua na tulai biakinn kai ngai lo le biakinn a Pasian na i sep thei lo dante uh le i lungkiat dante uh ka ngaihtuah lai-in hi cin ka lungsim ah a hing kilang a, i Mangpa Jesu Khrist zong leitungah ang len lai-in hi cin a hing om ahi. Aman temple te Pasian thu va gen ahi kici lo ahi. Biakinn te Pasian thu va gen ahi ci kici lo ahi. Synagogue te Pasian thu va gen ahi kici lo ahi. Hi na le aman Pasian thu a genna mun hei mun e i ci le, tangdawnte ahi lo le luipiaute le mun tuamtuam mi innte ah Pasian thu va genin Pasian thu va tangko ta ahi. Tuhun i dinmun uh tawh kituak ka sa mahmah mai a, tua mi khu practical in Mangpa Jesu Khrist leitung ang len lai a na bawl ta ahi. Biakinn sangin nangma lungtang a poimaw zawtna tuanah kilang ahi. Aman zong tuanah Pasian thute ang gen ciangin mi tampi ten piangthakna a nei uh a, a sang a sang a simin mite Mangpa lamah hundamna a na tang uh ahi. Biakinn sungah tang loin mun tuamah tang uh ahi. Tunin na tahsa khu, na lungtang khu Jesu Khrist ahi. Amah na nei a, amah tawh pan na la a, amah tawh hinkhua na zah ngeingei ahi le pen unau, hei mun hei mun a omna le cin zong aw, dingdet zing ding na hi. Nuatawn ngai lo ding na hi. Kipua ngai lo ding na hi. Tua ziangin tunin dingdet in Mangpa lam bel dingin Pasian minin i kicial uh hi. Ka ngaihtuah ciangin mi tampi ten Pasian thu sangin thil dangah siatna in a la zaw ta uh a tam hi. Lockdown te bang, pandemic te bang zia in. Khenkhat bang zu le salah a pua uh a, ahi lo le khamthei salah a pua uh a, khenkhat bang thanghuaina lamah a pua uh a, thil tuamtuam lamah a pua uh a, Pasian lamah kihei sangin thilsia lamah kihei mi tamzaw ta hi. Huan a nuai mahmah mai hi. Tunin i ngaihtuah tha ding uh a, a ngaikhiatute hi ta henleh, maban a Mangpa na i sep dih dan uh a hat zawt semsem ai le ka ginna a det semsem ding. Pasian hun nai semsem ahi ci tunin i ngaihtuahna omsah thei le uthuaisa hi. I Mangpa Jesu Khrist in a nuazuite a na taisan lai in zong hi ci a hing om a, Mangpa si ta in thokia ta ahi ciangin, tuana ama nua ka zui lo a tahsa vai-a ka pei ding ahi ci loin, Jesu sulnua zui in hahsatnate, gentheinate, amate na ginna uh tu det tintenin Mangpa lam zuanin ang pei uh a, Mangpa lam ang zot ciangun Jesu Khrist banga si ding zong poisa nawn loin a hinkhua hong zang ahi. Tunin gingtute khu Jesu Khrist thuah banga thuah dingin mansa in na om nai. A nuazuite in zong tua banga thuah ngam ahih leh Jesu Khrist nuazui na hi nai. Jesu Khrist nuazui na hi ngeingei ahih leh a nuazuite in bawn si tan a malbal a thuah ahih leh nang zong na thuah ngam ngai ahi. A nop a nop a Pasian na na sep sawm a, Pasian na na sep sawm a, a bai penpen a Pasian na na sep sawm ahih leh Mangpa gam nai mawngmawng lo ding na hi. Na genthei munah Jesu Khrist zal a na tan ngam a, Jesu Khrist zal a na thuah ngam a, amah zal a gim gentheina na thuah ngam ahih leh vangam tung dingte na hi. Peter zong a nuazui dihtah ahihna a kilang a, Jesu Khrist a kikhai bangin a khai sawm uh a, hi na leh aman bang a gen ei. Jesu Khrist kikhai bangin ka kikhai uh nai, hi na leh ama banga citna nei lo ka hih manin, hoihna zong nei lo ka hih manin cin a bungbu langah Jesu Khrist kikhai bangin sing cross a kikhai thotho ahi. A hinkhua a tanlawh veve ahi. A nuazuite Pasian na semsem in a tawpna mite in pa khi awsah kici lo ahi. Ahi lo ahih leh tuana officer kai kici lo ahi. A bawn nuam malbal a si vei uh hi. Tunin nang le kei zong Jesu Khrist na i sepna uh ah, a nuazui hihna uh ah hahsatna tampite thuah a vangam lut dingte hi. Nopta vangam lut dingte hi lo, hahsatna tengteng tawh thuah a Mangpa na sem dingte le vangam lut dingte hi. Tunin khuavel na hinkhua bangtan ding e, na thei nai. Na hinkhua bangtan a na zah ding e ci thei lo na hi. Tua zia in tunin Mangpa lam ngah in, Mangpa lama hinkhua zang dingin Pasian minin ka hing cial ahi. Na lung a ta deudeu le maw, Mangpan ang gawtna le ang ze-etna le ama lama ang hatna pen huaisia deudeu di cihna ahi. Thukhun Lui lama an nget ahih leh Israel-te khu Egypt gama sala puimanga Pharaoh in a na puimang lai-in, ginna in Mosi in tuana ka mi Israel-te khu va pei-in Mangpa thupiah bangin ka va pui dinga, ka pui zo ngei ding ahi ci ginna a nei a, tua mi a ginna tawh a va pei a, a ginna tawh a va pui ma a, tuana a va pei lai-in Pharaoh khu a lung a na ta mahmah mai ahi. Pasian in khu tua bang thu a piah lai-in khatvei teng bang a lung nemsa henla, a thu mang ta mai zen leh gawtna tung tua teng thuah lo dih hiam aw ci bang ngaihtuahna na om ahi. Gawtna khatna bangah tui sisan a suahsa a, a lung a kia tuansia a, kauphete a gawt a, a lung a kia tuansia a, mialnate le thil tuamtuamte uh kengte bangah gawtna tampite a na tuah lai-in zong a lung a ta deuhdeuh, a ta deuhdeuh ahi. Hi na le Pharaoh in tua mi hunin ka lunggelna i cin a hing om a, khatvei tui a san lai-in hing ngaidam in na mite ka sawlmang ding hi ci-in a mite khu a gamlam zuan dingin sawlmang ta leh gawtna dangte thuak lo ding ahi. Hi na le a lung a tahsah ciangin Mangpan a step a step a hah zaw siamin gawt to ahi. Tua mi a hing gawp ciangin a tawpna a kua veina tanin zong a lung a kia tuan sih a, Mangpa in a lungtang thei ahi. Pharaoh lungtang pen tua bangin bawl leh a lunghei ding ahi cih a thei a, a thei dungzui-in a tapa ta pente uh ang si lai, ama tapa zong ang si khah ciangin a lungsim ang khoih a, a tawpna kideh zo nawn loin, Mangpa deh zo nawn loin a mi Israel-te khuh a beisak ta ahi. Tua ci bangin tunin gingtute khuh mi tampite Mangpan ang hatnate pen kihei mangsanin amate lohna bangtah hinkhua i zah zel pen uh tunin paikhia uh leh ut a i sa hi. Tua zen tunin na ginna na tu det zing lo a, Pasian lam na kihei mangsan zel a hi leh pen nang a dingah vangsiatna tawpkhawk tung thei ahi. Tua le a banah i gen nuam kia uh a, Noah ginna ka gen nuam a, Noah zong a ginna pen hi leh ginna det ahi. Ginna thu pen ahi. Lamdang ka sa mahmah mai a, Noah ginna ka ngaihtuah ciangin khuavel pumpi ah amah maimai ginna tua bang nei om ahi. Jesu Khrist a ginna i nei a ahih leh Noah ginna bang ginna i nei a poimawh ahi. Ginna i cih uh Jesu Khrist a ginna ahi a, tua mi na ginna pen hoihtak na tu det a, na nuam tuan lo ding tunin gingtu hinkhua a poimawh ahi. Noah in zong a ginna tawh Mangpan thu hing pia hi ciangin aman ang pia uh tangtung ngei ding ahi ci ginna nei a. Tua mi a ginna tawh aman zong nate hing semin, longte hing bawlin, ei lawi khat hi taleh long bang ni 10 bang kisui taleh gua van bang nim lo le kilungkia ta mawh dih hi. Hinah le ni 10 guai loin kum 1 an cingin zong a lung a kia nai sih a, kum 10 a cingin zong a lung kia nai lo ahi. A khuamipite na nuisat uh a, Noah na long siam mawngmawng bang ding na ci mawngmawng e ci a nuisat uh a. Tua na a long sungah etha pawlpawl zong a va om uh a, ahi lo ai le tei khop in i cincia muina tawh a va nei mi tampi a nasep hu sangin a va om zaw uh ahi. Hinah le Noah te innkuan in Mangpa zau in, Mangpa muangin ang kalsuan uh a, a kalsuan ciangun hun tawpna bang ang tung ta hi. Kum 120 long ang bawl uh hi. Lungkia loin ang bawl a, ginnate tawh ang bawl ciangin a long khu zaw in ang om a, khuavel pumpi a midang teng sangin Noah te innkuan pen longah hun namin om ahi. Mangpa lopina tang hen. Tua ziang tunin na ginna long pen na suh det ding a poimawh ahi. Mite ning simmawh in ning nuisatna le zong na ginna Noah banga Mangpa a ginna na nei zing a, Mangpa nang gen khu kei a ding mawng ahi ci a na ginna na tu detna ahi le pen mite sangin Mangpa thupi zaw ahi ci ginna na neina ahi le a tawp ciangin kipahna manglukhu i sanna a nei ding ahi. Tua le a banah gen nuam kia uh a, hahsatna tampi thuah a vangam lut ding hi. Maw? Pasian lenggam lua dingte koite e cileh nopsat a Pasian lenggam kilua ding hi loin hahsatna tampite thuah a Pasian lenggam kilua ding ahi. Nopsat a sofa seat a pat a vangam kalto ding kici ho maimai lo ahi. Ahi lo ahi leh nuamsa ta Pasian na sem a, nuamsa ta Pasian na sem a vangam kai ding tua mi hi lo ahi. I nopsah hun zong a om ding a, hahsatna i tuah ciang palgalkai hun a om ding ahi. Tua mi hei a i mu ei i cih leh Nasepte bung 14 cang 22 na i cih a gen a, gingentheihna thuah in Pasian lenggam i lut ding mawng ahi cin nuazuite hinna hagau a haksah sem uh hi. Ginna om den dingin a hantawh uh hi. Gingentheihna thuah in Pasian lenggam lut ding hi cin Bible in zong a na gen ta ahi. Tua le khuavel buai-in na ginnate na tudetna ah khuavel buai-in thil tuamtuam buaina le zong na ginna hagau khu buai ngaingai lo ding ahi ci tunin thei thathau le udaisa ahi. Na hagau hinkhua pen kuaimah nang suhsiat pia thei si a, Pasian manpha tang pia khu nangmah na kepcing ding a poimawh ahi. Na kepcing lo a hileh mite in nong suhsiat pia thei si a, nangmah le nangmah na suhsiat a, nangmah le nangmah vangam kai lo a meidil ah kipui lut zaw na hi ding ahi. Tua ciang Mangpa in hamphatna ang piak uh mangngilh lau ai. Tua le Mangpa in a mite a veng ciangin nopsakna sangin hahsatna a na pia zel a, hahsatnate a nop a na veng zel a, kipahtakin a na koih tuan lo ahi. Hei ai mu ei cih leh, tuun lui ah i et kei a leh Lengte khatna bung 17 cang 1 apat 22na tan ah i sim a leh a na kimu ahi. A bawnin sim dah ding uh a, a thu a gen thaw ding ahi. Elijah ahih leh Israel a kial thupi tak maite a hing tun lai-in kum 3 le ha 6 sung a imam lai Mangpa in a mi zawlnei Elijah pen ahih leh a na ve nuam a, a na kem nuam a, hi na leh hei munah a na kem nuam ei i ci a leh a kem nuamna mun ahih leh mun thupi hi loin mun nuam pen a na hi ahi. Mangpa in a mite a veng ciangin a nopna sangin hahsatna a na veng zaw ahi. Thukhun Lui lamah i nget a leh Elijah tancin ah a na kimu a, hih ci-in Elijah a na veng ahi. Israel ah kial thupi tak maite kum 3 le ha 6 sung kial guah zong tu zaw lo, kial a hing om lai-in Mangpa in Elijah khu a na veng ahi. Ahi, noptah in na veng tuan lo ahi. Lui lah a lui neu pen, lui ta neu pen Kerith lui ah va kibu in ci sese ahi. Ei ngaihdan hi leh Jordan lui gei bangah nuam diah ding, tui tam deuh ding. Ahi lo ai leh luipi deuhdeuhte ah bangah tui tam deuh dingin sawt dai deuh di ci bang ngaihtuahna om thei. Hi na leh tua lui ta Kerith lui kici pen a na zah ngai lo lui ta khat ah va kibu in ci sawl ta ahi. Tua mi munah a vahtu dingin koi a sawl ei cih leh va ah a na sawl cihciah ahi. Vate lah a va simmawh huai pen ahi a, va nuai net pente ahi. A vom pen, a hoih pen zong hi lo, a melsia pen ama vahtu dingin Mangpan a na koih ahi. Mangpan vakhute nei lo ahi ai, mulukolte nei lo ahi ai, ahi lo va lianlianpite ama van pua dingin Mangpan a na seikhol lo ahi ai. Hi na leh va ah pen tak a na koih ahi. Mangpan an za ut ciangin hahsatnate tawh a bangmah lo pente in zanga nangma panpih tung le ding le na hagau hinkhua hong kemtu dinga Mangpan in sawl thei ahi. Ahin thupi ka sahna mahmah hi leh Elijah phun lo ahi. Mangpa tuate zia in bang dinga nang huihte hong sawl lo, huih ah va ah pen nang sawl hi ci lo in, Mangpa in hong sawl hi leh cin lungkia lo in va pei in va kibu thotho ahi. A va kibut ciangin tua Kerith luite hing kang pai ngal ta ahi. Phun tuan lo ahi. Vate in zingkal nita in a me ding sate a va pia zel a, an dingin tanghote va pia zel ahi. Hi na leh luitui ang kang lai phun lo in, phun lo ahi ciangin Mangpan a luitui kang thei ahi. Mangpa lopina tang hen. Tua mi Mangpan a luituite kang ang thei ciangin a luitui ah tui om lo cih a thei ciangin mun tuamah kibu dingin kuankhia dingin sawl ta ahi. Hei munah sawl ei ci ai leh khuapi lamah a sawl ta ahi. Khuapi lamah na va pei dinga nangma hong panpihtu dingin meithai nu mansan ka koih ta hi ci ahi. Ei lawi leh aw, va ah pen hong panpih nua a, lui ta neu pen a kiom lo nua a meithai nu khat kung va bel kia ding. Bangcin Mangpa kungah i phun ta dih uh ai. Hi na leh aman, aw Mangpa, na gen bangbang hi ci. Tua na aman a gen bangbang a va pei ta a, Zarephath khua ah meithai nu kungah a va om a, meithai nu kungah om lai-in zong hahsatna tampite thuah in Mangpa kungah phun loin pan a lah a, a ginna a tudet a pan a lah ciangin kial tawh an kikhel ta a, kial a hing bei ta a, damna meithai nute innkuan tawh tangkhawm thei ahi. Tua ciang tuni-in na hinna, na hinkhua ah Mangpa kungah na phun theihna tampi om ahi. Mangpa kungah leiba phul a na phul theihna tampi om ahi. Hi na leh Mangpa kungah phul loin na ginna na tudet tho ai leh na buainate Mangpan thei ahi. Tua mi na buainate Mangpan a thei pen hoih takin pan la tha in hinkhua zang dingin tuni Pasian min in i kicial ahi. Tua leh a tawpna langah kang gen nuam ta a, Daniel te lawmta teng a ginna uh thupi ka sa mahmah mai a. Bangci ginna nei ta lawm ahi uh ai cih bang ginna a neite bang ka ngaihtuah ciangin thupi sa mahmah ka hi. Bangci banga thupi ka sa e ci ahileh, tuana milim tundawh a thupi mahmah, tong 60 a sang, tong 6 a lian, tua mi Dura phaizangah kumpi Nebuchadnezzar in a tung lai-in mi tampite a kun uh a, tua milim nuai a kun ciangun Daniel lawmta teng kun lo ahi. Tuana kumpipa a hana a mai a dingsak a, tunin ka mai a ding un leng, tunia pengkulte thei leteng kisemsem ciangin a kun ding aw, ci-in ngetna bawl ahi. Tuana ka muhkhiat kia ahileh, ei lo hitaleh kumpi khat in gen hi ven, kumpipa, nangma ci ahileh nga vei bek ko ma kun vang, 10 vei bek kun vang, a lawite khat vei kun hileh kici mai ding ahi. Kumpipan tabang gen lai. Hinaleh amaten answer na uh cin a gen ahi. Kumpipa zong ci loin Nebuchadnezzar cin a min ngawingawi in lungthah takin gen uh hi. Nebuchadnezzar, tuana na pasian milim mai ka kun malmal sih ding uh hi ci. Ahi, a banah eng simsuh kia leh kumpipa aw cin a kam uh ang nemsah kia uh a, tuana na pasian milim mai-ah ka kun sih ding uh a, tuana meilipi ah ing paina le cin zong kun mawngmawng lo ding ka hi uh hi, cin decision ing la ngam uh hi. Tua bang decision ang lah ciangun kumpipa ang lungthah mahmah mai a, ang lungthah hangin amate a lungsim uh hei tuan loin Jesu Khrist lamah, Pasian lamah, Mangpa lamah a hinkhuate uh a zah ciangin a tawpna gahsuahna nei uh hi. Ka Pasian in a hing hun namtah sih ta in zong na Pasian milim mai ka kun malmal sih ding uh hi ci hi. Tua bang a hinkhua ang zah lai-in a tawpna bang ang om ta. Babylon pumpi ah halna tha tungin a mi tengtengin Daniel Pasiante ang bia uh a, milimte paikhia in, tua milim tundawhte paikhia in Daniel Pasian bia ahi. Missionary nasemte lah a thupi penpen ahi. Pasian thu a va gen sese ngai lo, a ginna tungtawna kumpipan zong Pasian bia ahi. Mangpa lopina tang hen. Tua ciang tunin na ginna tu den in len Mangpa lamah kihei kia ding Mangpa minin i kicial uh ahi. Ze-etna thuah teiteite hampha ahi ci maw? Ze-etna, solna le ze-etna thuahte pen mi hampha ahi, a na ci ahi. Hei a i mu ei, ci ahi le. Jakob bung 1 cang 12na i cin a gen a, ze-etna thuah teitei mi khuh hampha ahi. A ziah pen etkhiat a om zaw ciangin Mangpa amah itte kungah pia dingah a ciamsa hinna manglukhu a sang ding hi. Mangpa lopina tang hen. A ciamsa khu manglukhu, hinna manglukhu pen a hingtangsah ding ahi. Amah ginna na koih a, amah a hoihtak Pasian na na sep a, ginna na tu den zingna ahi leh a ciamsa manglukhu na ngah ding ahi cih tuni Pasian minah i holim thei uh hi. I hundamna suhbuai dah va uh hi. I hundamna tu det va uh hi. I ginna uh tu det va uh hi. Jesu Khrist nei zing dingin Mangpan tunin mimal cin a tha in guan a zawk ta hen. Amen.